¿Sabes? Te portas un tanto enigmática en lo que envuelves mi herida con tu cabello mágico. Lo siento. Solo no entres en pánico, ¿sí? Flor que da fulgor con tu brillo fiel, mueve el tiempo atrás, volviendo a lo que fue. Quita enfermedad y el destino cruel trae lo que perdí, volviendo a lo que fue, a lo que fue. ¡No entres en pánico! No hay pánico, no hay razón. Solo me intriga tu cabello y las mágicas cualidades que posee. ¿Y hace cuánto puedes hacer todo esto? Pues siempre, creo. Mi madre dice que cuando era bebé muchos quisieron cortarlo. Todos anhelaban su poder. Pero cuando lo cortas, se torna oscuro y pierde su poder. Un don como este tiene que ser protegido. Por eso mi madre nunca me... Por eso yo nunca había salido y... Nunca abandonaste la torre. ¿Y regresarás de todos modos? No. Sí. Es complicado. Así que... Eugene Fitzherbert, ¿ah? Sí, bueno. No voy a contar las penas del pobre huérfano Eugene Fitzherbert. Eso me parece algo deprimente, ¿sí? Había un libro. Siempre lo leía a los demás niños cada noche. Los cuentos de Flanagan Ryder. Un aventurero errante, rico y poderoso, afortunado con las chicas. Claro que no presumía sus virtudes. ¿También era un ladrón? Pues no. En realidad, con su gran fortuna podía hacer todo lo que quería. Podía viajar a cualquier lado que deseara. Y para un niño sin nada, no lo sé, creo que parecía una mejor opción. No le cuentes a nadie la verdad, ¿oíste? Eso arruinaría mi reputación. No quiero arruinarla. Una falsa reputación es todo lo que me queda.